adalah sebuah kisah seorang perantau Minang yang sengsara di rantau orang karena terdampak virus corona. Paruik lapa, ndak makan lah 2 ari. TKT se gambuang paruik awak ni. Cik Dani dari ma? Dani! Oh. Marilah. Bah, tu batua-batua paruik. Mintak. Mintak. Bang, bari ko lah. Pai bautang, apo lah. Ni, ka kadai di muko tu lah. Ndak tahan dek paruik litak bari ko, ko lah. Kadai muko. Di kadai muko tu lah. Bu. Ya. Bali mi, Bu. Minyo bara, Bang? Dua. Dua. Kental ya, Bang, ya? Ni, Bang. Duitnyo ma, Bang? Ngutang dulu ya, Bu. Nggak bisa ngutang, Bang. Utang kemarin aja nggak bayar-bayar. Sekarang lagi corona, Bang, nggak bisa, Bang. Saya juga susah, Bang, modal nggak ada. Utang, Bang, Bang, sini, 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 sini. Utang kemarin nggak dibayar, ni corona, Bang. Oh, sini, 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 Bang, sini. Udah. Alhamdulillah, ya Allah, masih ada orang yang berbaik hati memberikan sepiring nasinya. Alhamdulillah bisa makan hari ini. Dani, marilah. Ko ado rasaki ah, nasi ah. Makan sapiriang baduo se, Wak. Deh, baa lah kaba mamak di rantau tu yo? Samanjak corona ko ndak ado se kabanyo doh. Nah, bialah cubo awak telepon dulu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Iko, Mak. Baa kaba mamak di rantau kini tu, Mak? Ni, kalau kaba kan disabuik kini kan, Di. Sabananyo, salamo ko mako maleh manelpon-nelpon kan bitulah. Kaba sadang susah bana iduik di rantau kini. Onde bantuak tu bana, Mak, yo. Kalau namonyo parasaian mamak kini ko, tu, kalau ka mamak caritokan, mungkin jatuah ka dalam aia mato nyo dia. Ko lah 2 ari namonyo ndak takicok di nasi saketek lah. Pinjam kian, pinjam kamari, ndak dapek. Iko se lah, Mak. Dek Andi lai barasaki ladang Andi patang kan. Kok banyak mungkin indak doh, Mak. Cuman kalau untuak ongkos Mamak ka pulang, mungkin lai cukuiknyo, Mak. Kalau saandainyo Andi kirim pitih tu pulang kampuang se lah, Mamak, baa nyo, Mak? Ndak ado dipabuek urang Minang. Urang Minang ko biasonyo, kok dapek manukuak, manambah ka kampuang tu, bukan nan di kampuang nan bakirimkan ka rantau. Iyo pantang-pantang urang Minang namonyo tu. Kalau baitu kecek Mamak kan, ayo pandai-pandai se lah Mamak manjago kasehatan sinan kan. Nan Andi di kampuang ko tetap juo mandoaan Mamak supayo sehat kini tu kan. Mudah-mudahan sehat juo awak sadonyo, Mak. Amin, amin, amin. Yo, iyo sabananyo itu doa sajo nan Mamak mintak dari Andi jo kaluarga di kampuang. Andi lanjuiklah karajo Andi lu, Mak, yo. Iyolah, Mak. Assalamualaikum lah dulu, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, mudah-mudahan cegak juo lah, tainda juo lah dari mara bahayo kaluarga ambo di rantau urang tu, ya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sadiah rasonyo ati. Ka mangirimkan pitih kamanakan dari kampuang. Bana parasaian itu di rantau urang. Ya Allah, sampai bilo cobaan iko Kau barikan kapado ambo, ya Allah? Rasonyo ndak kuaik ati ko untuak manahan cobaan ko, ya Allah. Deh, ilah nasi ndak ado, paruik lah litak. Dari patang baduo lah jo makan. Wah, caro. Ayolah, tulak jo aia minum, tuntuang lai kok ka tahan mungkin isuak. Alah. Abih lo aia. Dah. Wilayah sajo. Paso minum aia babuih. Eh, mati lo gas ko lah. Indak. Ndeh, ko bana, bana cek di rantau urang. Paruik lah litak, lah 2 ari ndak makan. Ko minum aia babuih lah. patuik. Manuruik sajo mamak oi, nan ka dimakan kini indak ado. Kami nan patuah yo patuah, manuruik. Siko masih manarimo karyawan ndak? Iko sadang kini ko ndak bisa narimo karyawan doh. Ya, awak butuh warna tu ni. Jadi, ciri apo yang ini ya? Awak lah 3 bulan lah. Makan anak bini awak, sannyo awak ni. Maaf je lah awak. Ko je karyawan nan lamo ko lah awak pecat-pecat di sadolahnyo. Awak suruah baranti, suruah pulang kampuang. Sajak corona tu. Jualan ni makasih banyak ni. Antah kiamaik kini nan tibo, antah cobaan dari Ilahi. Iduik kini indak ado dayo, salamaikkan juo badan diri. Iduik kini indak ado dayo, salamaikkan juo badan diri. Deh, lamo nak pulang. Untuang dapek karajo ko. Untuak makan kini alah jo tu. Litak nak balik so. Talok ka tulak je putiang taruih. Dek ulah wabah datang manimpo, porak-poranda di bumi rangko. Ni susah na mancari karajo ah. Lakian kamari mancari karajo, ndak jo dapek-dapek doh. Paruik litak lo. Hari lah sanjo lo ah. Pasti Dani di rumah, antah makan antah indak. Onde mande. Bantuak ko bana susahnyo mancari karajo di rantau urang. Dek gara-gara corona ko, ondeh, ilang mato pancarian sadonyo. Paruik litak. Iyo ndak talok lamo-lamo takah ko doh. Sini. Dak, sini, Dak, duduk, Dak. Ya, Bu. Duduk dulu. Ibu mau ngomong. Mau nanyain. Iya, Bu. Gimana uang kontrakan? Udah berapa bulan ini, Ibu? Nggak bisa kayak gini terus. Aduh, gimana ya, Bu, ya? Ya, Ibu tahu sendirilah, selama 3 bulan ini kan saya nggak kerja, Bu. Jadi, saya juga bingung mau bayar pakai apa. Ini saya juga udah sana kemari nyari kerjaan, nggak dapat-dapat juga. Makanya saya bingung, Bu. Ya, nggak bisa gitu, Dak. Ibu juga perlu uang. Minta tolong diusahain. Iya sih. Nggak bisa kayak gini, Ibu juga sama, butuh. Uda butuh rumah, saya, Ibu butuh uang. Kan jadi harus sama-sama kita, nggak boleh kayak gini. Kira-kira Uda kapan mau kasih uang Ibu? Ya, saya juga bingung, Bu. Saya nggak bisa mastiin kapan saya bisa bayar. Masalahnya, saya juga belum dapat kerjaan. Ini baru pulang nyari kerjaan, nggak dapat-dapat juga. Makanya saya bingung. Ya udah, kalau gitu kosongin aja mulai besok, nggak usah di ini. Tolong dikosongin aja ya, besok ya. Nggak bisa, Bu, dikasih waktu seminggu atau 2 minggu lagi gitu? Nggak bisa, udah. Pokoknya bisanya 1 sampai 3 hari dah. Kalau emang sampai 3 hari udah nggak ada uang, silakan aja udah keluar, nggak apa-apa. Soalnya lama-lama nggak bisa Ibu kayak gini terus. Nggak bisa. Pokoknya sampai 3 hari dah tambahin. Katanya sampai 3 hari. Kalau emang 3 hari udah nggak bisa, ya Ibu minta tolong kosongin aja. Nggak bisa, Bu. Kasih waktu sedikit lagi lah, Bu. Nggak, nggak bisa. Udah pol itu, udah mentok itu. Pokoknya Ibu ngasih waktu 3 hari. Terserah udah, silakan. Mau diteruskan, silakan. Kalau mau teruskan, ya silakan, bayar dulu. Udah nggak? Bu, saya mohon, Bu. Saya mohon kasih waktu lagi saya, Bu. Nggak bisa dah, nggak bisa dah. Males, males. Males. Dah, pokoknya saya tunggu sampai nggak bisa juga. Awas, kosongin aja udah. Males. Weh, tu om tu pulang tangah tarompa. Ba, Om. Lai dapek karajo, Om? Deh, ndak dapek karajo tu, Dan. Sabana payah lai mudiak mancari karajo, ka rumah makan Padang, ka toko-toko. Sudah tu, awak kanai usia lo dek urang punyo rumah. Deh, paniang ni. Alah kaka lai, Pak. Pinjam kian, pinjam kamari. Tak ado se urang nan ka nio manyalangan pitih. Urang iduiknyo susah lo. Ayo, cubo minta tolong ka si Dapan leh. Siapa tahu Dapan ko nyo kan seorang YouTuber. Siapa tahu bisa nyo manolong. Cubo ditelepon nyo tahu. Siapa nomor ni? Halo, assalamualaikum, Pan. Waalaikumsalam. Yo, Dorian. Apo kaba, Dorian? Ah, kaba. Kalau disabuik kaba, yo ndak. Kaba apo kini, Pan? Kurang baiak kaba kini, Pan. Oh, kurang baiak. Apo tu? Iyo, rencana ka mangadu Dapan saketek, ah. Minta tolong. Dorian minta tolong, awak ka sia minta tolong? Nyo tu. Dapan kan seorang YouTuber mah, banyak gaji mah. Ka sia lo Dapan ka minta tolong lai. Yo, Dapan tahu sendirilah keadaan kini. Awak lai mudiak kian kamari mancari karajo, ndak dapek doh. Lah tipih tapak sapatu, ah, bajalan kaki mancari karajo, bayang dek Dapan lah. Pai pagi lah sanjo se pulang lah kalaparan. Yo, sanang karajo lai, ado nan ka mambayia tu nan dak tu. Awak lah 2 ari ko ndak mamakan nasi. Iko awak lah 3 ari ndak makan pizza awak. Ah, oto Pajero dulu bayia pajak dah. Yo, kalau Dapan 3 ari ndak makan pizza, kalau awak lah 2 ari ndak makan nasi, yo. Nan punyo rumah mintak kontrak lo. Iyo, iyo. Ah, bara ka dipinjam tu? Sajuta. Sajuta? Sajuta untuak makan. Waduh, dari ma ado pitih sajuta? Ndak ado, ndak ado pitih sajuta doh. Mambana, mambana kantua polisi. Ha. Iyo, tapi, Baa lo ngeceknyo Darian aja. Lah 3 bulan urang lockdown. Darian mintak tolong ka awak. Awak mintak tolong ka sia? Yo, kalau baitu, baa lai. Yo lah. Ah, lah. Yo, kalau ndak dapek, baa lai. Di depan sadang susah pulo. Yo lah, terima kasih banyak, Pan. Ah, yo lah, Darian, yo. Yo, bertahan se lah. Ah, bisuak hari katigo tu kan. Ah, cukuik lah saminggu tu. Yo, assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam, Darian. Ah, pitih. Jaleh awak susah. Inyo nyalang pitih, awak nyalang pitih lo, mah. Awak ka sia lah manyalang? Ni harapan satu-satunyo kawan, punyo kawan sadang susah. Ni, contoh lah itu.